Anga mai i, anga mai i. Anga mai i wea? Anga mai ki te pūtake ora o Taranaki maunga e tū nei e, e tū nei e. He kura tangi ia e maimai aroā ki hō tātou mate tuatinitini o te wā iti nei. Oiti anō, ana, o tēnei marama, nō reira, whakangaro atu rā koutou ki Ruakipōuri, ki Ruakipōtangotango. Ai aia te pō kia tākiri mai rā ko te rā i te tihi o Taranaki maunga. Nō reira koutou rā ngā uri o Taranaki maunga, kei uta, kei tai, kei ngā tōpito katoa o te motu me te ao nei, tēnā rā koutou katoa. Tēnā rā koutou kua piri mai, kua tata mai ki tō tātou karakia i tēnei pō. Koiti anō rā hei whakamāmā i ngā taimahatanga ku iha nei ki runga i a tātou, Kia tutuki ai rā te kōrero, kia puta anō rā rā tātou ki te ora, ana i roto i ēnei mate kua pā nei ki a tātou i Aotearoa nei huri rau nei te ao, ā, nō reira kei ngā whanaunga, kei ngā uri o Taranaki maunga, tēnā koutou, tēnā koutou, nau mai, ara mai, e rarau ki tō tātou pae kōrero, ki tō tātou karakia i tēnei pō, nō reira ka tukuna atu rā ki a koe Mītara. Ka pai, ko wai atu rā te o te kōrero ko kōrero ia e taku tuakana e Jane. Ā, nō reira, ka taki atu rā tētehi o ngā karakia e karakia waerea, waerea anō rā te ara kei mua rā i a tātou. Kia ngāwari ai, ā, kia māmā ai anō rā i tō tātou nei hīkoitanga ki roto i tēnei ao uriuri. Arā i ka waerea i tōne tāpu, Ka ura tangata uta me tūraki atu ki tangata tai. Ka ura tangata tai me tūraki atu ki tangata uta. Pērā hoki rā, ko te kōrepe nui o te kōrepe roa te wā i awa te toitoi awa. Whakamau tama i te ara, whakamau tama i te ara. Ko Tū, ko Rongo, ko Tama, āraia te ara. Ka waka mai a Uia me Tūraki a Tama kia puta ki waho i te tāwangawanga. E i e, te putanga ariki nō Rongo. Mai e, mai e te tipua. Mai e te tawhito. I āera mai rā koe i Uea, i āera mai rā koe e te waka o Tianuku, e te waka o Tiarangi, ko tō manawa, ko tōku manawa, e Tāne ka iri ia. Ano, ano, Ara mai te toki, aumi e, ui e, tāiki e. Me tono anō rā i ngā kupu ki ō tātou atua ki a Tū, arā, ko Tū māia, ko Tū pakari, ko Tū ka'a, arā, o mai manawa nei e Tū e, o mai tō wairua ora e ora ko tō manawa ko taku manawa. Tēnei hoki tō manawa ka tīna, tēnei hoki tō manawa ka toka, tēnei hoki tō manawa ka pou tāiki. Tīna anō o to manawa ora e ora, ko tō manawa, ko tōku manawa, e manawa ki miia, e manawa ki rawea, tūturu wō iti whakamaua kia tīna, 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 ui e, tāiki e. Hoi anō kia wai rā te ia o te tokuiti o mutunga i te pō nei. Me te aroha anō ki a koutou e noho ake nei ki ō koutou kāinga. Kia wai anō rā te ia o ngā karakia me ngā whakaaro o te mītara i te pō nei kia whakarorotu ngā hau e karawhiu nei, e pupuhi nei ki tēnā, ki tēnā o koutou, ki tēnā, ki tēnā o koutou kāinga ā, i tēnei wiki nei. Koinā ko tēnei mea ko te whakarorotu i te hau kia māmā ai tō koutou noho ki ō koutou kāinga i tēnei wiki. Hoi nō tēnei ka tukuna atu te karakia i runga i te aroha ki a koutou ā, i tēnei wā nei. Kairangi pōuri, kairangi pōtango koukou, te manu i runga nei, moana rotu kei tai, kei tai e riri ana tū mai i a roi, kei tai e patua ana ai te hau tū mai i a roi. Pūnganangana, pūnganangana, puākā hauā, te tawhito o te rangi he uru rā ko te hau, he tonga rā ko te hau, kia haramai, kia tinei, kia tinei i a te hau, kia mate. Toki nui te toki toki roa te toki toki tāwāhi e taku toki ka wana atu au ka hauhau te takapū o te rangi e riri mai nā ngua mai nā ka hinga te hau kia mate. Whakataka tō hau ki te uru, whakataka tō hau ki te tōnga kia tū māinaina i uta, kia tū māinaina i tai. Kia ao ake te rā he tio, he huka, kia whakararata mai, kia whakarorotu mai ngā hau i te pō nei. E rongo e whakairi ake ki runga ki runga ai. Tūturu whakamaua kia tīna, tīna, hui e, tāiki e. Tēnā tātou. Tēnā rā koe, Emi, kōrua tahi ko Mītara. Tēnā rā tātou e te whānau. Kia ora, kia ora whānau. We thought in acknowledging tēnei wahanga o te tau, this time of the year, with te pāuatanga, um, that we will return and uh, recount uh, ngā kupu kōrero, ngā pānuitanga kōrero o ngā mātua. Uh, so I just want to um, give voice to the, the proclamation of the year of Te Pāhuatanga. Um, uh, nō reira, anei ngā kupu. Anei ngā kupu a ngā mātua uh, mō tēnei mea te pāuatanga o Pariaka, otinō te pāuatanga uh, o ngā mātua i tērā wā. Takoto e te iwi i raro i ngā kōrero a ngā waka tupuranga. Me e mea e pono ana tēnei rangi, koia tēnei ka tū a Ioa i mua i tēnei uiuinga. Tēnei rā, e rā pōuri, e rā tukupū pōuri kerekere. Kia tū a Ioa i mua i tēnei uiuinga, kia tau te rangimārie, kia manawanui, i te wā i a Noa he āka te oranga, ka pāure tērā waka tupuranga. I te wā i a Rota, te waka pāuretanga e tauti. Ka pāure tērā waka tupuranga. Nō reira i tēnei rangi, me ere ngā ringa me ngā wai ka uta ki runga ki tō waka ki te rangimārie me te manawanui hei waka pāuretanga mō tēnei waka tupuranga. Nō reira nau mai rā mō tēnei waka tupuranga, kia tau te rangimārie me te manawanui I tēnei rangi nei, ka opehia noatia te kōpae ēki i raro i te kātua, kāore e kai pipipi, kāore e kai kōkoko. Ko te kupu kōrero tēnei o ngā mātua, ā, mō te tau o te pāuatanga. Uh, so kia ora whānau, I just want to uh, read the translation of the proclamation for Te Tau o Te Pāuatanga. Let us place our trust in the deeds of past generations. If we have faith today, God will stand before us. These are the days of darkness, whereby peace and forbearance will be up, upheld under our Lord. During the time of Noah, the ark was the vessel of salvation. During the time of Lot, they sought survival by fleeing. But today, we must bind together and embark on our vessel of peace and forbearance. This is how we will survive. On this day, the people will be bundled together like eggs in a nest and sat on by the adult. There will be no food nor any provisions. And so, whānau, I just, I think one of the key kupu kōrero uh, in this particular uh, whakataukitanga kōrero, this proclamation, is to remind us that each generation has a course of action to overcome the challenges that we face at a particular time. And so it speaks about the time of Noah that the ark was the vessel or the symbol of salvation. It speaks about Lot, that their strategy to overcome their challenges, to escape uh, those problems, those, those challenges that they faced was to flee. And it reminds us that each and every generation has an opportunity to overcome the challenges and the difficulties that we face. And at the time of Tohu Rāua ko Te Whiti, at the time of the pahuatanga, the instruction was, I tēnei rangi, me here ngā ringa me ngā wai. Ka uta ki runga ki tō waka ki te rangimārie me te manawanui hei waka pahuretanga mō tēnei waka tupuranga. Kia tau te rangimārie me te manawanui. And so the instruction from Tohu and Te Whiti was for our people to commit to the non-violent action, to that peaceful path, kia, kia manawanui, uh, so that, and to be courageous. um, in the face of uh, extreme challenge and that they were to bind their hands and their legs, which symbolized the importance of uniting during times of challenge. Um, and that the vessel that would lead them to their salvation uh, would be that of Rangimarie and Manawanui. And I think it reminds us that um, in times like this, as we face COVID, uh, kia tau te rangimārie, engari kia manawanui hoki tātou i roto uh, i te wā o te mate, e, e, i te wā e taimaha ana. And so I think, you know, it's, it's useful to reflect on those words of inspiration and strength from Tohu and Te Whiti during the time of our tupuna that remind us that, you know, we also face challenges today and that it requires us to seek out uh, the strategies or the pathways from which we can overcome uh, such challenges. Nō reira, e mihi ana ki hēnā kupu, hēnā kupu mō tātou. Uh, nō reira, hei whakakapi ake, uh, ka tukuna tēnei karakia uh, mō tātou i te pō nei. Uh, nō reira, te urunga nei e kia toka, te moenga nei e kia toka, ngā utauta nei e kia toka, ngā wā ine nei e kia toka. O mai rā ka waka toka tīnā te manawa ka tai tāwiri tīnā te manawa ka tai tāpore. Pērā oki rā utuutu ki te hāuta nuku ka tū ki te urunga ka tū ki te moenga ka tū ki tāmoremore nui nō rangi nō papa. E rongo ko tauito pou ka tū. Haramai te tai nei ka uei te watū nei ki ei uri ki ei nei ngā rue. Mimiti atu pakoko atu haramai tū te ngana au. Ka uei te watū nei ki ei uri ki ei keu, ki ei nei ngā rue, mimiti atu pakoko atu, waiho anō te toi nei kia tū ana. E matua uki te kōrero, e matua uki te wānanga, e matua uki te rangi, e matua uki te papa e takoto nei. Rarau ki tāmoremore nui nō rangi nō papa, tēnā tawhito pau ka tū, paopao ruanuku e awi ki tō matua kia Papatūānuku whakaawitia e ū, e mou, e ai. Turuturu ō uti waka maua kia tīna, tīna, aumie, ui e, tāiki e. Nō reira, tēnā rā koutou, ā, koutou i te motu nei, te ao nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.